Jotono nukulum ka ani channel o hingkai tomung norok ani channel o takpan subscribe khalai ko hingkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement tei online information related videos sanam hingkai phaidi tini kaisa ketal job notification alenai omo rijaka Tripura University ni bwkhaktwi hingke norok video no paithak jora tei naitongdi hingka amo ka official notification rijaka omo naidi Tripura University a Central University Suiramani Nagar West Tripura ni bwkhaktwi hingke notification 6 tarikh o rijago omo naidi working interview ongnai hingka guest faculty ni bagwi oro department tongo naidi electrical engineering pharmacy tei electronics and communication engineering o hingke omo ongnai naidi 14 tarikh June ongnai Tripura University o nongnai 11 ta simi chengnai omo naidi administrative building Tripura University o ongnai hingke tei joto details ni bagwi norok official university ni website o thangwi norok visit khlai naidi tomung no qualification no bwswnang tamo amo ni bagwi saimana hingka khe norok official visit khlai naidi official website o thangwi norok visit khlai naidi tomung no norok interested tongkha hingkai omo hingka tei kaisa naidi working interview nongnai omo in jrbt hingka naidi jrbt oro rijak tongo Montessori School Group Center Agartala omo ni bwkhaktwi je experienced teacher oro sajak naidi je Hindi English communication khlai manai omo temporary contractual basic singnai 11 months ni bagwi hingkai obo naidi 20 tarikh June ni 2022 tei summer vacation 2023 jora obo ongnai Montessori School o jagao headmistress female khoroksa talangjaknai hingka qualification kai toro naidi nursery train graduate wngna nangnai tei bo oro matriculate hai khe bo kwbang pass khlaijak tongkha hingkai wngnai oro nursery training diploma rok khlaijak tongkha hingkai junior basic training rok tei train graduate rok bo apply khlai mano hingkai oro untrained graduate having naidi sufficient teaching experience nangnai je untrained graduate hingkai tei kaisa tongo naidi borokno per month o 7000 khlai rijaknai tei kaisa tongo naidi trained teacher aro bo female no khoroknwi bwrwi rok simi apply khlai manai oro omo bo same no sajak o jaga qualification ai naidi tomung no norok bai mili tongkha hingkai to norok apply khlai naidi hingkai omo trained teacher ni bagwi hingkai 6000 per month khlai rijaknai hingka je interested candidate tongnai naidi omo norok DIGP Group Center CRPF Addarani Agartala West Tripura pin code rijak tongo norokni biodata khaiwi norokni biodata tei oro norokni joto documents rok tongnai oborokno marwnai hingkai o jagao interview ongnai naidi 15 tarikh o June ni 2022 o 10 ta simi chengnai hingkai je qualification tongnai je experience tongnai borokno najaknai saka o jagao hingkai tomung no norokni qualification tei experience tongkha apply khlai naidi hingkai ani channel no norok takpan subscribe khlai ko hingkai subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement tei online information related video sanamo hingkai tini bagwi amsung nung situng je candidate interest tongnai apply khlai di hingkai jotono no hambai।